Final hit sa underbone class mga idol. Klakler Abarbar. Ala na tumbak, isa ba to? Piyok-piyok. Mga idol, Klakler Abarbar, gidubol. Ala, nagdubol-dubol na. Mga idol, Klakler Abarbar. Ala, nakuha ka doon. Ala, Bartumar. Mga idol, Klakler Abarbar. Oh, lunglong bar pa. Palos, huli na ikatulong mga idol. Ala, gidubol. Ala, grabe bay. Nakakangklang. Grabe ka na Abarbar. Nangunguna mga idol, Klakler Abarbar. Longlong bar pa. Padon, Solinay. Ala. Dikit tayo laban mga idol. Nangunguna, Klakler Abarbar. Longlong bar pa. Mga idol. Lubol mga idol, lubol. Wow, grabe. Ala, kinumulan. Wow, nakuha ni Longlong bar pa rin ako na. Grabe. Ano sila ka to? Grabe mga idol. Nanguna, Longlong bar pa. Pangalawa, Klakler Abarbar. Pangatlo, Padon Solinay. Pangatlo, grabe Longlong bar pa bay. Walang patawad. Ano mga idol, Longlong bar pa nangunguna. Longlong bar pa. Ala, Padon Solinay, umabol. Dan Solinay, nasa ikatulong. Pahinga na mga idol, pahinga. Wow, grabe Longlong bar pa bay. Tara mga idol, ang una, Longlong bar pa. Grabe ka power. Wow, grabe Longlong bar pa. Ops, double. Grabe Longlong bar pa. Grabe talaga. Woo, grabe ka power. Followed by Klakler Abarbar. Pangatlo mga idol, Padon Solinay. Grabe Longlong bar pa rin muna mga idol. Longlong bar pa. Followed by Klakler Abarbar. Pangatlo mga idol, Padon Solinay. Solinay, Padon. Tara mga idol, nangunguna, Klakler Abarbar. Ay, Longlong bar pa nangunguna mga idol. Longlong bar pa. Wow, grabe. Mga idol, pangalawa, Klakler Abarbar. Double. Wow, grabe. Longlong bar pa. Grabe ka power. Muna pa rin mga idol. Long bar pa.
Mga idol, long barba ng una. Wow, grabe. White flag po siguro ni. White flag. Ah, oh. White lagi. Anak ka ko white. Ah, yun na. Ah, red flag. Okay, for the next one. The final. Open. Para makapractice at mga bisita. Grabe ka power, long barba ng una, followed by Klang Nagababar. Mga idol, panalo. Long barba. Panalo mga idol. Panalo, long barba.